Ukhrul gama in jenei. Jihtu ST Kuki. Jan la imut ding kon cha hihen la, hoithak hem khat a la um lai tak hilele, thakhat pi lamin a ahung kikou a, ahung kikouna mun lam chu la ve en a, ahinla ahung kou ding koima mu dik lou a, lungkham takin la um kha em? Jigol thiltoh hi atangpi in mitin in akinei deu sek a, ahinla thil lou um talu in le akikoi ngai poi. Ajeh chu mitin in akituk sek a, thil thupi talu akikoi ngai lou jeh ahi. Ahinla tu chunga igen ding u hi atak ngeingei a la tung Ukhrul District sunga insung kon khat in la tuk u ahi. Ji thunthu hi Pu L A Pamching kiti taxi khat le a insung mi, mi panga chenna in mun, Chingjaroi, CV Village, North Ukhrul District Headquarter mun lama um ahi. Chingjaroi CV khosung hi veng pathum, Tangrei, Honeymoon le Greenwich te ahin, abonbon in in 350 vel chengkhom ahiu. Ole, thunthu ilut taktak mauvin like kha ala mekin la, la nop ahile subscribe kha le ala mekin. Subscribe la mek ahi chun notification bell kha le ala mek bokin, thunthu nop taktak la ngai jing theina dingin. Pu Pamching in chu khonak lamkai deu a um, Tangrei veng, ninglam khat thim a um ahiuvin, amau umna hi South Western kho dang khat, Raivan Ngasan le khosung thanmol khat in akhen ahi. A in u chu Chingjui Christian Local Church le Warson Mission School campus toh kikal thim BSNL Tower tungna bancha cheng ahiuva. Jia tak mun a chu amau toh in pathum bep cheng ahiu. Jia in neipa Pu Pamching in agenna a chun, a in u acheng nau hi kum 20 lam ahitai. Chule kum jia chan acheng nung u hi, ama le insung mite suidoh theilou, thil kidang le thil lamdang taktak ahung sung u le a in jot nau lampi a thil tuk anei jek jek sek u agen ahi. Khatvei le ka lampi jot lai tak hihen lang, ka imut lai tak hilele, ka min in eihung kikou git kahe sek a, achang le eikou te o git chu ka nu ahilou le ka chapa o gul in kahe sek a, ahinla ka vet phat tak ahile ka chate chu nom takin apindan sung un ala imu sek u. Aman agen dan in atangpi in eikikou phat tak ahile eikivel kou ngai pon, khatvei chou chou eihung kikou sek a, eihung kikou phat phat le o git kahetna lam chu kava en sek a, ahinla koima kamu ngai poi. Bang jeh khat ti gol hi eikikou git kahet sek ahi diem, lungkham um tak ahi ati. Aman ahung chesa agenna a chun, kum 10 cheta a khan thil lamdang tak khat kamu. Jia chu ahile, jan khat hi sana, diamond tobang avak avak khat hi ka room sung, ka lupna noi lam a toi toi khat hi kamu. Ka lau man tak lut jeh chun ka loinu ka ji chu ka kou a, ahile aman le kei mu gul gul chet chu amu. Jia chu naupang te kihelna van ti cha bep ahin, vak lak ding ti ka lak got u ahile amang jing hi ati. Aman athil toh khat agen kit chu ahile, nikhat hi in lam jona lampi ka jot jot ahile, husa git khat kahe. Ken le ati la chu bang in le ka gel poi. Gamsa ho hina kati. Ken le lampi lai a song khat ka la, husa git kahetna mun chu ka se ahile, ka jinu o toh kibang chet in koi la hem, tin eihung kidon hu a. Jia phat a chu ken le kino takin in lam ka jon a, in ka tung tung in ka ji chu ka hol a, ahile ka ji chu nom takin ala imu. Jia phat a chu kei le ka lungthim anom tapoi. Ka ji chu ka phong a, akiang a chu la potdoh kha em, ti ka dot jing ahile lamdang asa. Aman agen dan in mu theilou thil mak tak tak bangjat ka tuh vang un, ka insung mi khat cha le kisukha ti gen ding aum poi. Chule agen be nan, jia hi ka insung mite hon thitha ahi tin, hema leu launa anei tak lut lou jeh u hina tin agen hi. Amau toh chengkhom a kinaipi in teni chun, jia thil tuh u ho hi alau jeh un, a in un le agiak ngam ngai sek tapoi a. Jan ahung hi phat tak le mun dang in agiak sek ui. Ahinla keu vang ka cheng den nalai u, jia in mun le mol hin hun chesa agen neu neu ding thil anei le anei lou le kahe dik pou hi. Ahinla tuchan hin jia tak hi kei a ding in mun mak tak le kidang tak ahi, ati bok hi.